Meri tabi basa ngagai kita semua. Kita diatu benung meda Berita Iban pukul 4 lemai begulai enggau aku Marzella Sigai. Kita terus ngagai isi berita. Sarawak deka ke 80% rayat iya dituchuk vaksin sebedau bulan Ogos laban pengawa bepilih PRN tetap deka diatur enda lama agi. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madahka maya nya laban timpuh Kunsil Negeri dun deka abis kena bulan Jun tu. Jadi kalau kita dapat sampai 80% itu yang terbaik. Tapi kalau tidak dapat sampai 80% pun, election mesti diadakan di bawah perlembagaan Negeri Sarawak, mesti diadakan. Dan kita tiada pilihan sebab itu peruntukan perundangan. Fadillah madah munyi nya lebuh ti bejaku ba program Prihatin Malaysia ti diatur ba Kompleks CIDB ba Jalai Sultan Tengah. Iya madahka PRN endang deka dipejalai nyema agi kurang ari 80% rayat Sarawak udah nerima vaksin Covid 19 laban timpuh Kaunsil Nengeri deka abis kena bulan Jun lalu tu udah dilanjarka sebedau tu ngagai 1 Ogos ketegal darurat. Nya alai pengawa bepilih mesti diatur dalam tempoh 60 hari udah nya. Bekaul program nya, iya madahka tu diatur kena meri penerang ti pemadu baru bekaul enggau pandemik Covid 19 lalu baka ko perintah meransang rayat ngerejister deka betuchuk vaksin laban sida ke ngerejister nya agi kurang di Malaysia. Raban Pengawa Bepilih Parti Pesaka Bersatu PBB Sitak Dun Pantai Damai udah besedia napi Pengawa Bepilih Negeri ke-12 PRN 12 ti deka datai. Ku Mandal Presiden PBB Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, semua pengawa nyikap diri dipejalaka enggau manah asil ari kerejasama rat entara raban pengawa bepilih Pampang enggau Pating. Doktor Abdul Rahman ti mega Menteri Muda Pekara Islam enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU madahka pengawa nyikap diri tu iya nya chara ti pemadu manah ngambika semua penyarut tauka penanggul maya PRN ila ulih diseliahka. Doktor Abdul Rahman nerang raban pengawa bepilih parti nya deka seruran chakah bejalaika pengawa ngambika tetiap pelin bejalai enggau manah lalu nentuka pemutus ti pemadu manah ulih dijapai. Iya mega beterima kasih ngagai Exco PBB Pampang Pantai Damai ti udah bebendar bejalaika pengawa ungkup parti. Raban Gawa Bepilih Parti Gabungan Parti Sarawak GPS ba sitak Kunsil Negeri Dun Tanjung Datu diperansang bejalaika pengawa mana-mana sereta seruran nyikap diri lebuh deka napi pengawa bepilih negeri ti deka diatur ba sebarang maya. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka rayat mesti nemu milih tuai tauka pengari rayat ke ulih dikarapka ngatur pemandang pemansang ba sitak sida. Jagalah kawasan ini dengan baik. Kalau kita mahu melihat perancangan dalam kawasan ini terus membangun, kita perlu juga pastikan wakil-wakil rakyatnya memenangi pilihan raya dengan baik. Abdul Karim nerangka senentang kerejasama enggau langgur ke manah mesti dipejalaika dikena nentuka GPS ulih menang. Taja pan, sitak Dun Tanjung Datu sekeda kubu kuat GPS. Pilihan raya kita akan diadakan tidak lama lagi, jadi bersiap sedialah. Kita telah dapat melihat perancangan pembangunan dalam kawasan ini yang berjalan dengan begitu baik. Jangan dibiarkan perkara-perkara ini tercacat. It was almost tercacat for 22 months. Iya mansutka jaku nya rambau ngelancharka Roxy Villa di Sematan maya hari Minggu. Upis Pengintu Pengelantang Bagi Menua Miri udah bejalaika operasyen besepadu nyelamatka orang ke nadai penatai pemisi enggau raban Jaum Jugau Ops Puasa maya pukul 10 malam nyentuk 2 dini hari di sekitar Bandar Besai Miri bedau lama ti udah. Sekeda kandang endur ti dilawa iya nya Desa Indai Permai 3, Emart Tuda, Yulan Plaza, Old Man Street, KFC Marina, Hong Leong Bank betunga enggau hotel sereta Maybank ba mua hotel. Ba pengawa operasyen nya, bisi 6 iku raban Jaum Jegau siku peranak menua luar mujur diselamatka. Sida lalu dianjung ngagai Palan Pengenduh Jaum Jegau Miri ke pengelikun sereta bejalaika atur ti patut. Bagi kes peranak menua luar deka dianjung ngagai Opis Imigresen Malaysia bagi menua Miri dikena bejalaika atur ke silik. Kitai terus ngagai pengerembai bukai. Orang ke mendam di Sematan diperansang ngemansangka tanah sida ngatur sebarang aktiviti eko dagang temuai, tebal agi sida ke bisi tanah besemak enggau pantai. Ku Kaunsil Nengeri Tanjung Datu, Datuk Amar Jamilah Anu madah, nengah chara tu sektor dagang temuai ulih dikemanahka agi lalu temuai ulih ngasaika peneleba baru ke enda kala diasaika sida sebedau tu. Tu ngujungka Sematan nyadi sekeda palan dagang temuai ke tebilang ba tunga selatan Sarawak, kelimpah ari mantu nambahka asil penatai peranak setempat. Why not do something about it and make this place a better place to stay and a better place to make people around Kuching or other places of the world to come here and enjoy themselves, especially on eco-tourism. Shah Ismaili madahka chara nya ukai semina deka nambahka ekonomi rayat tang muka mayuh peluang kereja. Patut dapat meningkatkan ekonomi, kira peluang pekerjaan yang banyak untuk orang kampung pindah. Semuanya senang lah, mudah ada yang macam Roxy Hotel tu dah muka besar benda tu. Peluang nang banyak lah kerja. Industry will grow up. So I hope to see that they develop this place well, that the government provide the necessary infrastructure for investors to come here and develop proper hotels, resorts to attract more people locally, internationally. And for once, we can say that we have heaven on earth on our doorstep. Definitely mind-blowing with the pretty waters and the great natural landscape here and all the stuff like the national parks. It definitely has a long way to go. Menteri Pengawa Berumah enggau Kaunsil Kandang Menua Datuk Zuraida Kamarudin besemaya deka ngungkupka 3 juta ringgit ngagai Opis Pelilih Bau dikena ngemansangka sosioekonomi ba pelilihnya. Ku iya madah sepengudah ninga licha ari Opis Pelilih Bau, ia bersetuju deka nyediaka 3 juta ringgit. Wang turuknya deka dikena ngagak palan pemansang menua pesisir RGC serta diguna ngelakuka dagang temuai di Pelilih Bau. Yang megak madah pasar ke semak enggau menua Indonesia ianya pasar Serikin di Bau, bisi potensi ulih dikemansangka. Nya alai yang ngarap ke pengawak pemansangnya ulih dikemanah ke agi ngagai tikas ketinggi dikena matak temuai datai serta nambah ke penatai pemisik seraya nyungka ekonomi rakyat dia. Bau ni. Tadi saya sebut pasal ini border town. So border town adalah tempat yang patut boleh kita naik taraf untuk tarik lebih pelancong datang. Dan lepas tu boleh tarik lagi apa orang-orang daripada luar negara boleh lihat di border town itu dan boleh memberikan ekonomi aktiviti kepada rakyat tempatan so that ada more income. Eh. Zuraida madahka pemesai khas di Sarawak Von Siak ni dekat Beranau enggau pemesai pelilih Bau Anelia Siam ngambil ke berati serta meramu aktiviti pemansang di Bau. Nangkan kenya Zuraida megak merek bantuk geran ngagai sekolah jenis kebangsaan Chonghua Bau dikena ngagak kanopi. Nangkan kenya Zuraida Mada rumah ti digagak Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB nerima peminta tinggi di Sarawak. Nakak bulan Mac 2021, serikatnya udah nerima lebih dari 6,000 peminta di Sarawak. Ku ia nerang, Opis Menterinya dekat terus bekerja sama ngau SPNB nyendia ke mayuh agi palan pengentap rumah lebih agi ungkup raban B40 ke patut bolehnya. SPNB dekat berarti ke baru ngau ngemerat ke raban B40 ti nitiah ke penetap serta berguna ke rumah. Dalam program Rumah Mesra Rakyat RMR, tahun ini kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 315 juta. 315 juta yang mana tuan-tuan tanah yang ada tanah, kita akan berikan mereka 20,000 subsidi. 20,000 subsidi dan rumah-rumah yang dibina akan berharga 75,000. So 20,000 diberikan subsidi, 55,000 mereka harus mengambil bank loan untuk bayar pinjaman. Jadi meringankan beban mereka. Iya mega nyangkal sangka bisi sekeda madah projek ba baruh SPNB ti ditangguh ngunjungka projek nya tebengkalai. Tu ketegal projek ba baruh pegai serikat nya mujur dipejalaika lalu projek sakit nya engka mungkur serikat ke bukai baka peribit. Dikena mutarka isu tu, opis menteri nya diatu ba dalam ngelangkar ubah Akta Kemajuan Perumahan, Kawalan dan Pelesenan 1966, Akta 118 dikena nyaga pemeli rumah. Jadi kita tengah dalam KPKT tengah dalam mengapa membentuk atau dalam merancang membuat satu akta untuk mengawal projek terbengkalai ini, apakah tindakan yang lebih serius yang harus kita ambil terhadap mereka. Ketika Ba awak ke sama, ia udah ngelancar ke SPNB Pampang Kuching maya hari Minggu. Rakyat Sarawak diatu ulih berunding terus sentang perkara meli rumah ba baruhnya. Naka tu dulu Berita Iban TVS. Berita tu boleh dipedak kita baru ba Facebook TVS News ngau ba YouTube TVS. Anda nak ingat ngeregister diri tujuh vaksin dengan aplikasi My Sejahtera ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.